buhuk song chini baibo chini manai sonjana no choba sinai putini yang nugui mankhana ni je box manai sonjana ni nung tamni bagai choba nai sagari tini manai no hamna bagai nung bo jaga tong o madebari o biritolo nung busuk choba nai tabuk manai no 50 টাকা 50 টাকা bahai ke choba nai do sagari bo ham to hinai or dair nai rang orono do dagari ke bobo choba kha chini baibo belai no kha kaham bahai ma tonga nung choba oi sagari kaham no nung tam kok kesana chin borong no chini manai sonjana hamyangi tongmani tam kok kesana ham thanai hamthung tai bo choba thung lukuro nini mung tamo miling malang ka joton sinuta na nini asol mung sai man tamo Fulkumari Guala ta Guala ani baba ani amat tiprasa ani baba Guala hingkai hangta musane sabo labra kata geneng tini manai sonjanan bagai donation claimant bahai jaka kaham tanai genoro bom haken subade bobo tini chuba kha chini baibo tiprasoni amani आशीर्वाद ham tanai bo chini manai no suru kata ham tanai do hamthung gangke omsung nung sinai jeng tini madop bari hindi nini yang dosramo jeng tai kisa man khangke khlai thangnai jeng mu tini salbung ekdom mai chalai je kho khorok nei jeng kok tuma thumnai om haken jeng tini nokhar laika gangke jeng thik o jaga madop bari o jeng phai chini baibo jeng no lengjamo nugoi jeng no support khlai ka om haken bobo jeng no collection khlai se maika gangke jeng kwbangma chugyani jorao jeng om haken chubalai khangke jeng belai na sanai hingke tini ni kok tuma sikjaratai nung sinai norok bobo ma hingjaka comment khlai di hambai Gangke lukurok obong gangke jeranya bazar jeng tini o jeranya bazaro chini bukuk sonjanan bagai jeng donation khailai paika o jaga chini bukuk sonjanan bagai jeng donation khaipuro kwbangma lukurok oi malai laika tamni gangke borok chini o samung no chajaka tini om haike no o jaga jeranya bazaro chini bukuk sonjanani bagai kwbangma lukurok bo donation khlai paika tai chini tabuk cherai chikon sa hani mano chini monosri bini bagai bol o jaga kwbangma lukurok donation khlai paika kebo khabo Udaipur ni kebo khuwai ni kebo khabo Ambassa ni phai borok om haike mili lai khlai paika gangke orok kwbangma lukurok jengno dukandar nai rok hamjaka tamni gangke omosik borok kwbangma donation khlaimani yagolok bo chini bukuk sonjanano borok om haike chubai rohor laimani nini ani hinlaya jotono je mansak borok bar taisa donation khlaibo borok kok bangyawi om haike chuba laimani jeng nugjaka gangke kwbangma borok hinui mano jini borok hinui mano o jagao chugya kwbangma tongo baniya khlainai rok kebo kha watui pamtui manjagui khlainai rok bo tongo baniya borok haino om haike no chini bukuk sonjanano chubai laika gangke cheng tabuk cheng salpung maichajakya chini bukuk sonjanani bagui cheng nokharmani cheng tabuk thik o baksu tui cheng tabuk yak madop digi cheng taisa lamrwnai jeranya bazarni simi gangke norok bo tongmungno norokni kami amchai rogo yakaba norokni amchai rogo omo hai bazar tongkha norok bo je mansa collection khlailai di cheng tai kaisa kok gangke o jaga kwbangma lukurok chengno chajakya wngkha tamni gangke borokni QR code diya hinui cheng borokni QR code tamni bagui rili hingkha cheng borokni QR code ekdom sonjana debormani nokni family ni cheng manliya kebo khaba bini mamani kebo khaba bini kakani kebo kwbangma chubanai rokni rwmani bagui cheng thik borokni QR code riliya je manmani lukurok o jagao no dathung hinui cheng borokno rwkha o box gangke cheng o box borokni nogo thangai cheng direct no khulogui nai cheng lama kwcharo bo khulogolak o box no
hingka ke tomono chung boroni QR code yang mani chini bulungi tong hangke norok chung na karjak de hingke chung tabuk yang lam rwsnai madop digi chung bwsuk jratui tini khlaiman chung chai tongnai hambai. Thank you dada. Rede kaku. Hambai kaku. কুমড়া কামনে তাকুনা কামনে এটা খাই দাও এটা গেলে
Hambay sudah no ano no berjabo la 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 Hambay, hambay, bye.